Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke masiniphe nasi isikwati seKaizer Chiefs enduluka naso ebheka pha kwilizwekazi lase-DRC. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs iyanduluka ke iyodlala pha iyolungiselela umdlalo ezawudlala pha ngomgqibelo, idlala pha neqela ke i-AS Simba yapha eDRC bedlalela pha kwistadium seTP Mazembe. iKaizer Chiefs ke njengoba izawunduluka ibheka pha kwilizwekazi ke laseDRC, ihamba naba ke abadlali mandikubalele. Goalkeeper pha nguBrandon Peterson, njengesiqhelo nguBruce Vuma, ibe nguNtware bobathathu. Kwi-defenders ke zeKaizer Chiefs pha sibona ke uZitha Khwinika ucaptain wakhona, ibe nguMiguel, ibe nguEden McCarthy, ibe nguBradley Cross, ibe nguSolomons, ibe nguFrosler. Nabo ke ababheka pha kwelalizwe kwi-defenders. Kwi-midfielders ke sibona pha uLebogang Mabuwe, sibona pha uThabo Cele, sibona uSiphiwe Sihle Ndlovu, Sibongiseni Mthetho, Augustine Sirino, ibe nguNkosi Ngiphile Ngcobo, Duduzi Shabalala, ibe ngulo mfana ke wakwaMfundo Vilakazi. Nabo ke abadlali ke ku-midfielders ke ababheka pha eCongo. Singene ke pha kwi-forward okanye ke kwi-strikers okanye ke kwi-attackers ke zeqela leKaizer Chiefs. nguPule Modi, ibe nguGlodi Lepo, ibe nguWandile Duba, ibe nguKhanyisa Mayo, Ashley Dupreez. Nabo ke abadlali ke ezawufunza ngabo pha kwilizwekazi ke lase-DRC iKaizer Chiefs. Make singene ke kwabo badlali ke sesibabalile bese sikwati iKaizer Chiefs ke induluka naso. Masiqale ke baphulaphuli ke apha ke kwezi players zikhoyo, sithelekise ke kwii-players Kaizer Chiefs ezithengileyo, ngoba uFlavio Silva apha kuthiwa ushiyiwe mfana omdala ke. Sizathu andikasiva kancaka sana noba wonzakele noba kwenzeni, kodwa ke uFlavio Silva akekho. iGadora mfana omdala naye akekho apho. Thabiso Monyane akekho apha kwesi sikwati. Lo mfana wakwaMako andimboni naye ke apha kwesi sikwati ke mphulaphuli. Lo mfana uChislet andimboni kwesi sikwati. Nkanyiso Ntshinga andimboni mfana omdala naye kwesi sikwati. Now ndikhumbuza kumdlalo endithanda amlibala kwaba batsha ke baphulaphuli ke ongekhoyo naye kwesi sikwati ke seKaizer Chiefs. And ndinombuzo endisibuza wona noba ndindodwa baphulaphuli, into yokubana iKaizer Chiefs abadlali batsha yayibathengelani, ngoba kuyabonakala into yokubana isaqhubeleka isebenzisa aba badlali benabo kwakusizini ephelileyo. Andisiboni isidingo sokubana ke ibibathengelani kanti aba badlali, ngoba xa uthi uqwalasela kwalapha isaqhubeleka naba badlali bevele belapha ngaphakathi uKaizer Chiefs, futhi ke iqhubeleka neskim sabo. Aba badlali vele bebelapha uKaizer Chiefs. Umbuzo umile, ibibathengelani abadlali abatsha, ngoba ingathi ayizimiselanga kubasebenzisa tu baphulaphuli ke. Asiva hlaba kuChislet, asiva injury kuChislet, asiva kwanto, kodwa bafuna ude bamveze abantu into yokubana uphetheni esandleni, bade abantu bambone, ngoba xa uthelekisa apho Sirino akusekho nto ingako abayinikeza iKaizer Chiefs. Bekumele uba ngokutraywa kwaba batsha abadlali kuboneka into yokubana akho nto na bayiphethe esandleni engeza notshintsho apha kuKaizer Chiefs. And ke enye into endifuna ukuyithetha kokugqibela lapha ke kuThabo Cele. Ndiyeva abantu abaninzi uThabo Cele ke bambeka amabala, bathi wehlele iform. Abantu abaninzi bathi xa ingene esuka ebhentshini ufika yenza iKaizer Chiefs ingadlali kwayona endaweni bedlali leqwa kakhulu ebekwangena uThabo Cele. Zizimvo ke zabantu ngendlela bambuka ngayo uThabo Cele ke. Umbuzo umile ke mna ndinawo. uThabo Cele uthe xa efika uKaizer Chiefs ke wayiphakamisa la midfield eKaizer Chiefs kakhulu pha uCele, wadlala ibhola, futhi ke kwade kwanamagama athi makabizwe squadini ngoba uperforma kakuhle kakhulu. Gqikapho akasadlali uSucele. Bekutheni ukhutshiswe yintoni uCele kwi-starting lineup, engekho weak, engena injury, engadlisanga Kaizer Chiefs, wazibona naye sele bekwebhentshini. Zezi zinto ke zingafunekiyo ke kwi-players. Laa nto kuHugo Broos ayikhala mihla nezolo ukuthi
apha eSouth Africa iplayer ithi kayiqala nje ukukhala ngathi iyaphakamisa ibekwe ebhentshini ingadlaliswa iyekwe kuthathwe enye yilaa nto yenziwa iKaizer Chiefs nge-understand iKaizer Chiefs uba yenzani kahle namhlanje idlalisa lo ngomsi yamkhupha ngalaa mini idlalisa lo ngomsi yamkhupha uzawuthi uphela unyaka benganakwa skim basho ngaso into yokubana sesi skim sabo ngoba umbuzo umile ucele wakhutshelwana kweza starting line-up ngoba wayengamoshanga wayengena injury wayengadlisanga Kaizer Chiefs kodwa wabona sebekwa pha ebhentshini sekudlala abanye abantu pha kwesasisu nantso-ke indaba ke malunga noThabo Cele abaphulaphuli ke ningade nimbeke ityala nithi uThabo Cele wehlile akazehlelanga pha uCele wehliswe ngabantu bamkhuphe pha kwi-starting line-up engana injury bombeka pha ebhentshini nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.